Siumut uteqqippugut unammisut IT-79 Nuumminngaanneersut T-41-llu Aasianninngaanneersup unamminerat. Maannakkut malinnaaffigissallugu unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilersoq. Taaka IT-79 Malik Pedersen Marco Lyngimut aallartinneqarpoq. Tassa maannamut IT-79 pingasoraarluni siuaqqavoq. Unammineq aallartillualaareersoq minutsit tallimat ingerlareersut tassa Inutsiaq Davidsen ungasianinngaanniit målmandi. Bastian Rosingip isertingajalluinnarpaa. Inutsiaq Davidsen ungasianinngaanniit isertitsereersoq IT-79 ataasereerluni siuarpoq. Unamminerullu immikkoortuata siulliup naajartornerani IT-79 marlunnik isertitsipput, tassa Marco Lynge siulliulluni isertitsereersorlu unamminerup immikkoortuata siulliup naammassiliivinnerani Salik Sørensen IT-79 inuusuttaat isertitsigami, taamaalilluni IT-79 maannamut pingasoraarluni siuaqqavoq. Minutsit tulliuttut 20 unitsillattaarlugu ingerlasussaapput, tassalu aajuna periarfissarujussuaq Simon Thorleifsenillu asserluataaqalugu Marco Lynge periarfissaqanngikkaluarpoq isertitsinissaminut. Simullu inissisimalluarneratigut taanna pinngitsoortinneqarluni. Niklas Kleist. René Eriksen Petersen. Periarfissarsiortoq. Bastian Rosing. Sinaatungaani Niklas Kleistimut. Pissanganassaaq T-41 qanoq anigueriarnissaa uani unamminermi qanoq målit pingasut angoriarniarnerai. Periutsit suut atorlugit taanna pissanersoq pissanganassaaq, aajuna Niklas Kleist periarfissarsiortoq Marcumit arsaarneqangajalluinnaraluarpoq. Nukannguaq Lukassen. Nukannguup Niklasimut uterteqqillugu. Bastiap Nukannguamut, Nukannguulli arsaq anisimmagu. IT-79-ip Gert skiftertaat taaka piareerpoq ilummut isimmitsissalluni. Allattorsimaffiuterput una tassa iluarsaatilaarnikuuarput, aamma taanna tassa arsartuninngaanniit pisarparput, uku arsartut unamminerlutik allattuiffigisarpaat kikkut arsartut arsartoriumaarnerlugit. Ilaalu kukkuneqalaartarput kisianni tassa iluarsillattaarnikuuagut soorlu ippassaq Nikki Lyberthertoripput Rosingimik naggateqarpoq IT nummer 15-imi kiatilik. Aamma Gert ippassaq, Gerti ippassaq aamma Lyberthertorunaraluarparput. Kisianni skiftiuvoq taanna nummer 18-imik kiatilik. T-41-p arsartuisa ilai suli maannamut amigaatigivagut, amigaataapput Nuummut tikinniarnertik ajornartorsiutigilaarpaat. Tallimanngormat silami peqquteqartumik, imaluunniit sisamanngormat silami peqquteqartumik tikissinnaanikuunngillat. Ullumikkulli tassa tallimanngornermi arsartut ilaat sisamat una periarfissaq takoqqaalaartigu iserteriarneqartoq, ai, periarfissarujussuanngukkaluarpoq tassa IT-79 nummer 18-ertaat Gert Skifte isertitsingajalluinnarpoq. T-41-kkut massakkut Apatsiaq Andersen. Bastian Rosingimut, utimut Apatsiamut. Målimiittortik Simon Sivertsen kisianni Bastiat paatsooqatigiikkamik Simut nalornisutut pissuseqarami uternissaminut. Arsaq anisinneqareersoq T-41-minngaanniit IT-79 ilummut isimmitseriarpoq Malik Mikaelsen. Siumut Qulutannguaq Titusenimut arsarli anisinneqarluni. T-41-miit kingulliulluni attorneqarsimammat Lars Olep Gertimut, Gertip Lars Olemut, Lars Ole Kleist sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq kisianni måli uniorlugit. I-41-kkut siumut periarfissarsiorniartut. Niels Erik Eriksen. Aputsiaq Andersen. Aputsiap saneqquteriarsinnaavai. Arsaarneqarluinnangajallanili qulutannguamik naallerneqarpoq. Taannalu frisparkitut nalilissaa tassa. T-41 arsartuisa ilaat Nikku Mathiassen tulleriiginnarnik marlunnik frisparkiliornikuuvoq, aammalu taakku tamarmik mianersoqqussummik naleqarnikuullutik, mianersoqqussutillu marlunngoraangata tassa ajoraluartumik anisitaanermik kinguneqartarput, tassa aappaluttumik nittaavigineqarluni anisinneqarnikuuvoq. Aammalu amigaataalerluni soorunami Nikku aamma isersimaqqaartartuni ilaasaraluarami. Niels Erik Eriksen sakkortoorsuarmik isertitseriartoq, qulutannguaq Titussenilu arsaq asserneqarami. Arsarlu anisoq. T-41 massakkut ilummut isimneqarpoq, Aputsiaq Andersen sakkortuumik siumut iserteriagaa Mali Mikaelsenimit periataarluarnikkut asserneqareersoq. Salik Sørensenip Gert Skifte siumut Salik Sørensenimut tunniuteqqillugu. Aputsiaq Andersenimilli T-41 arsartuini anisinneqarmat arsaq IT-79 ilummut isimmitsissalluni taaka piareeqqavoq. Minutsit tallimangajaat unamminerup immikkoortuata aappaata ingerlareerput. Aamma takusinnaavara Aqqa Olsen isertinneqarsimasoq T-41-kkunni. Tassa Aqqap. Una Aqqa aamma. Klubbini assigiinngitsuni takusareernikuuarput soorlu ilaatigut B-67-ikkut Paamiuni pissartanngormat taama pissartanngoqataavoq. Aammalu siusinnerusukkut immaqa maani Nuummi Nuup arsartartuini tassa Nuuk tunuliaqutaalugu aamma unammersuarnernut assigiinngitsunut peqataasarnikuulluni. Kisiannili aamma uku arsartorpassuit tassa ilai soorlu Qeqertarsuarmiut, Qeqertarsuarmiuni kingoqqisut. Aammali ilai immaqa. Aap una iluarisimaarneqarpallaanngilaq pisoq oqaloqatigineqalaassallunilu. Marco Lynge taamaalilluni mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa immaqa uppisinneqarnini iluaalliutigalugu akinini taanna peqqutaasimagunarpoq. Akillugu naalleriannguatsiaraa mianersoqqussummik nittaavigaa. René Eriksen Petersen tassa oqaatiginngilagut ilaatigut Aasiammiut immaqa. Aasiammiut klubbini allani soorlu B-67-ikkunni René Eriksen takusarnikuuarput, René Eriksen Petersen. Aammalu taamatut Bastian Rosing aamma B-67-imi arsartoq. Siornatigut takusarnikuuarput. Ukuli unammisut uterfigeqqikkutsigit. René Eriksen Petersen siumut Bastianimut, Bastian iserteriaraa IT-79 assersuisuisi eqqoriarlugit anisinneqarmat. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit René Eriksen Petersen piareeqqaarpoq qeqqanut. Sakkortuumik Niklas Kleist iserteriaraa kusanarluinnaraluarpoq. Målilli uniulaannguarlugu. Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorniartoq. Frispark IT-79-imut. Tassa maannamut frisparkiliornerit marluk IT-79 piliarisimavai, tassa unamminerup immikkoortuata aappaani IT-79-ip marluk piliarisimavai, T-41-llu ataaseq piliarisimallugu. Taamatut frisparkertitsinerit arfinilinngoraangata ungasiani isertoqqaannarlugu isertitseriartoqartarpoq. IT-79 periarfissarsiorpoq Malik Pedersen. Inutsiaq Davidsen, Inutsiaq Davidsen. Niklas Sommerimut tunniutiuteriakkani iluatsingajalluinnarpaa Niklasillu kisianni angumerinngilaalalaannguarlugu. Taakku taamaattut arsat sakkortuumik tunniussat pakasaangaatsiarsinnaapput målmandimullu ajornavissunik. Ima annaatseriarnissaanut ajornakusoortorujussuusinnaallutik. Taamaammat taamatut sakkortuumik tunniussipiloornerit målinik kinguneqakkajussinnaasarput. T-41 periarfissarsiorniartoq Niklas Sommer sisuutigaluni assiilluataavippoq. Nukannguaq Lukassen ippigisaqalaannguatsiaraluarpoq kisiannili ajornerusimannginnami piareeqqareerpoq arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Bastian Rosing. Qeqqanoorissalluni piareerpoq. Arsaarneqarlutilli Inutsiaq Davidsenimit kisiannili IT-79-ikkunniit anisinneqarsimammat. T-41 massakkut qeqqanoorissalluni. Arsaaffiup sinaaniit Jan Eriksen Petersen. Periarfissarsiorpoq Malik Mikaelsenimit asserluataarneqarluni. Una tassa tigumminninnera aamma mianersoqqussummik naleqangajassinnaavoq. Taamaattoqarsimarpasinngilarli. Singu. 5 meteriminngaanniit. Assersuinerat 5 meterimut ungasissoqartussaasoq. Bastian Rosing piareeqqavoq isertitseriassalluni. Renimut tunniullugu imaluunniit Niklasimut. Iluatsingajalluinnarneqaraluarpoq. Kisiannili IT arsartuisa ilaat eqqoriarlugu arsaq anisimammat Niklas Kleist. Målmandiminnut Simon Thorleifsenimut. Arsaarneqarluinnarpoq tassalu Marco Lynge periarfissaqarpoq ungasiani isertitseriassalluni aammalu misikkaluarpaa kisiannili målit uniulaannguarlugit. Taamatut målmand siuaqqatillugu arlaannik pisoqariataarnera pissanganartorujussuanngorsinnaasarpoq, tassami pissanganartarpoq. Pissanganartorujussuanngorsinnaaginnarnani aamma pissanganarluinnarsinnaasarpoq. Arsaq. Sumiinnarpoq. Aakan. Takusinnaavara isertinneqarsimavoq. IT-79 nummer 15-ertaa Nicky Rosing. Utimut. Tunniutiallariarlugu. Lars Ole Kleist. Nicky Rosing aamma tassa sakkortoorsuuvoq. Ungasianinngaanniit sakkortoorsuarmik isertitseriarsinnaasarpoq aammalu inissilluataaqalugu isertitsisarluni. Una periarfissaq. Lars Ole Kleistimut periarfissaq. Angutingajalluinnaraluarpoq. Aajuna. Qeqqanoorniarnerpaa, iserteriarnerpaa, kisiannili Simon Thorleifsenimit sassarterluataartumit annaanneqarluni. Minutsit 12 sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unamminerup immikkoortuata aappaa suli maannamut isertitsiffiunngitsoq IT-41 massakkut periarfissaqarput, isertitseriarnissaminut Bastian Rosing. Målit uniulaannguarlugit. Illuatungaaniittoq aamma René Eriksen Petersen tunineqarluarsimasinnaagunaraluarpoq. Aputsiaq Andersen, Panu Eliniarpit. Aap, qaangiallariarlugit. Salik Sørensenip arsaq kingulliulluni attoramiuk. Bastiap sakkortoorsuarmik iserteriagaa kisiannili målit qulaallugit. Malik Mikaelsen. Siumut. Sakkortuumik Nicky Rosingimut, Nicky Rosing. Arsaq unitsiallalaarlugu kisiannili. Aap. Pissinneqarami. Aputsiaq Andersenip. T-41. Minutsit 12-iunnaartut unamminerup naammassinissaanut periarfissarsiorniarsarivoq. Arne Eriksen Petersen, Aputsiaq Andersen, sakkortuumik siumut. Nicky Rosing ingerlaannaq arsaq nangiinnaveqalugu isimmikkaluarpaa kisiannili anisiinnavillugu. Niels Erik Eriksen. Arne Eriksen Petersen. Aputsiaq. Aputsiaq Andersen. Salloqittariallaqqippoq. Aamma aajuna. Aammami aajuna. Tassa arsallaqqissunik ulikkaavippoq Nuuk ullumikkut. Sakkortoorsuarmik René Eriksenip talerpimminik. Tassa iserteriagaa Malik Mikaelsenip attoqqillugu anisereeraa. T-41 maannamut suli periarfissarsiorpoq. Lars Ole Olsen. Quliannguaq Titusseniarmut arsaq tukkami anillunilu. T-41 Aputsiaq Andersen ilummut arsaaffiup sinaaninngaanniit isimmitsivoq. René Eriksen Petersen. Qangamita T-41-ugami aliannaartukasiuvoq. Christian imaluunniit Aputsiaq Andersenip qeqqanooriataagaa. IT-79 maannakkut team time out tusaalaariartigit. Piareersimallugu suli 10 minutterujussuuvoq. Målinik pingasunik siuaqqagaluarlutik aamma suli ilungersornissartik tassa soorunami anguniarpaat. Pitsanngoriaataasinnaasunik assigiinngitsunik eqqartugaqareerlutik. IT-79 taama team timeouternissamik kissaateqarsimasut maannakkut arsamik aallartitseqqareerput. Marco Lynge, Nutsia Davidsen. Niklas Sommerip sakkortu tassa målmandip attoqqissinnaannginnami uani sukkasoorsuarmik Niklas Sommerimik peerneqarpoq. Minutsit quliunngitsut imaluunniit qulit sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Immikkoortuata aappaani suli isertitsisoqanngilaq kisiannili unamminerup immikkoortuata siullermi IT-79 pingasoriarluni isertitsinikuuvoq. Maannamut T-41 arsamik aammalu isertitsinissamik periarfissaqartaqattaarnikoq taama periarfissarujussuaq una iluatsingajalluinnarpaat kisiannili Nukannguaq Aputsiaq Andersenip angumerinngilaalalaarlugu isertinngilaaraat qularnanngitsumik qiimmaallaataasimassagaluartoq isersimasuuguni. Niklas Kleist. Asserneqarluni Niklas Sommerimit. Aputsiaq Andersen. Arsaaningajaavissoq angumeqqaarlugu. Ti Andersen. Tunniuteriakkani iluatinngilara Nutsiaq Davidsen periarfissaqarpoq. Sukkasuumik saassussinissaminut aammalu iserteriaraluarpaa kisiannili Simon Tollefsenimit. Annaalluataarneqarluni una unitsinneqalaarallassaaq tassa Niels Eriksenip sakkortuumik. Sakkortoorujussuarmik natermut tuppallakkami aamma niaqua siulliulluni. Neriuppugut ajorpallaassanngitsoq. Taarserneqalaarallassaaq. Nammineerluni aniartorpoq. Uggornassaaq aamma unamminerup sinnerani ilaaqqissinnaajunnassappat. Kisianni Lars Ole Olsen isertinneqarpoq. Malik Pedersen periarfissarsiorniartoq. Nutsiaq Davidsenip. Arsaarneqapallalluni kisiannili aamma IT-79-ikkut massakkut arsaq tigoqqaarpaat, Niklas Sommer iserteriarpaat, ja, taamaattorli. Imaluunniit. Ja. Simon Thorleifsenimut ajornartorsiutaanngitsunik. Tumik. Minutsit qulingiluaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Lars Ole Olsen målit saneraatungaaniit periarfissarsiorniartoq. IT-79-ikkut arsaq peerlugu anisereeraat. Bastian Rosing ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. René Eriksen Petersenimut. René Araq. Niklas Sommer. Renémut uterteqqillugu. René una qaangeriarsinnaalluarpaa kisianni qeqqanoorlugu. Kusanafissimik Lars Ole pulammakkaakkaluarpoq. Lars Ole periarfissarujussuaq kisianni Maliu inissilluarnermigut serluataaramiuk aammalu Marco Lynge periarfissaqarpoq. Aajuna målmand kiserngorlugu tunniuppaalu tassalu Malik Pedersen isertitsisillugu kusanavissumik. IT-79 sisamaqaartinneqarpoq isertitsisoralugu Malik Pedersen. Aamma ilaatigut taanna. Tilskuere, hvis vi stadig er sultne, så er der toast til en tier. Tassagu toastit 10 kroniinnaqalerput. Tassa maani Inussivimmi isiginnaarneq akeqanngilaq, aap, team timeout, T-41. Aap. T-41, minutsit arfineq-pingasut, sekundit 25 amigaataasut timeouternissamik qinnuteqarput. Allannguutiginiarpaat tassa powerplay. Arsartoq ataaseq målinittuusinnaanngorlugu. Siuaqqasuutillugu amerlaninngorluni saassussinissaq periarfissatut atorniarlugu tassami målinik sisamat kinguaqqanertik aamma qanoq iliuuseqarfigisariaqaramikku. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq Niklas Kleist. Bastian Rosingimut, utimut Aputsiamut. T-41 sakkortuumik siumut Lars Olip. Arsaq qaloriarnerani torrallaallugu målip tungaanut saqikkaluarpaa. T-41 suli periarfissarsiorpoq. Bastian Rosing aamma siuaqataavoq. Målinik sisamanik kinguarneq taamatut anigoriarniarlugu aalajangersimapput. Qeqqanut. Utimut, Aputsiamut, Aputsiaq, ingerserteriagaa. Qulutannguaq Titussenilu asserneqarpoq, sulili T-49-kkut arsaq paarivaat. Niklas Kleist, Bastianmut, Bastian. Arsaarneqarluni, Gertip, Gert Skifte, peereeraa kisiannili suli T-49-kkut arsaq paarivaat. T-49 arsartuit tuniinnavillugit. Niklas Kleistip tunniuteriagaa. Salik Sørensenimit asserneqarami arsarlu anilluni. T-49 ilummut isimmitsivoq Bastian Rosing, Aputsiaq Andersenimut. Bastian Rosingimut. Aputsiaq. Niklas Kleist. Niklas utimut Aputsiamut. Aputsiaq Andersen, siumut. Eriksen Petersen, kusanavissumik tunniukkaluarpaa, Bastianmut ingerlaqqiinnarsimasuugunik nangitassaalluarsimasinnaagunaraluarpoq. Meqam taanna misileqqinneqarsinnaavoq. Kisiannili IT-79-ip tassersuisui tassa ulapilluataaqaat, aajuna periarfissaq. IT-49-kkut Bastian Rosingip siumut tunniussipiloorneratigut, aajuna aamma Lars Olip iserteriagaa Salik Sørensen luataarpaa. Lars Ole Olsen, arsaaffiuteq qeqquaninngaanniit utimut, Bastianmut. Tassa diagonalimik nuigaangata atorluarlugit tunniuteriartarpaat ilitik una unitseriarnerluppaa Lars Ole Olsenip Aputsiap tuneriataaraluarpaa arsarli arsaaffiup sinaatigut. Målit sinaatungaatigut anereersoq. Malik Mikaelsen siumut tunniutereerpaa aamma una Niels Erik Eriksen ajornerusimannginnami iserteqqinneqarsimavoq. Inutsiaq Davidsen. IT-79 arsartuisa ilaat Niklas Sommerimut. Malik Pedersenip sukkasuumik tunniuteriaraluakki. Iluatsinngitsoorlugu. Tassa maannakkut T-49 arsaq tigumminerujorujussuuaa pingaartumik timeoutereernermi kingorna. Una sinaanut tunniunneqarpoq ala isertinngitsuulaannguarlugu. Inutsiaq Davidsen arsaarneqarpoq. Niklas Kleistimit, Niklas Kleist iserteriagaa iluatsinngilaq, aannali Niels Erik Eriksenip qeqqanuugaa Malik Pedersen niaqquminik attoqqillallugu anisereeraa. Arsaaffiuteq qeqquani isimmineqarpoq Aputsiaq Andersen. Niklas Kleist. Andersen. Sukkasoorsuarmik Bastian Rosingip Aputsiaq Andersenip utipallanneratigut Inutsiaq Davidsen ungasianiit isertitsereernikoq asserneqariataarpoq. Aputsiaq Andersenimit arsarli anisoq Malik Pedersenip arsaaffiuteq qeqquani Inutsiamut tunniutereerpaa. Taassuma isimmitaa Niels Ole Olsenimit asserneqarluni anisinneqartoq suli IT-79 arsaq paarivaa periarfissarsiorniartut. Sakkortoorsuarmik Malik Mikaelsenip siumut isimmitaa målip tungaanuunngilaq. T-49 Bastian Rosingitaat siumorissalluni piareeqqavoq. Siumut sakkortuumik Niels Erik tunerialuarpaa Niklas Sommerip siulliuffigalugu. Tunniuterigaa Inutsiaq Davidsenip suli qangatasoq. Torrallallugu nangeriaraluarpaa kisianni arsaq anisiinnarlugu. T-49 periarfissarsiorpoq. Bastian Rosing. Periarfissarsiorniartoq. Niklas Sommerimit akornuserneqarput. Eriksen Petersen. Bastian Rosing. Aputsiaq. Aputsiaq Andersen, René Eriksen Petersen. Siumut. Tunniussaa aajuna kusanavissumik Niels Erik Eriksenip isertippaa taamaalillutik. 10-41 ataaseqarpoq, minutsit sisamat sekundit 25 amigaataasut. 10-41 pisertitaa. Niels Eriup isertippaa. Målit sannerutaa eqqoriarlugu. Tamanna soorunami T-41 qiimmallaataassaaq. Aamma unamminerup naammassiartornerani arsaq assorujussuaq T-41 aqunneqarpoq. Taamaattumik suli periarfissaqarpoq T-41-kkut målinik nikingassutaasut appaallatsissallugit. Malik Pedersen. Utimut målmandiminnut Malik Mikaelsenimut. Lars Ole Olsen, arsaaffiup sinaatungaani Marco Lyngemilu assersorneqarluni. Marco Lynge takivoq. Arsaarneqarpulli. Niels Erimmiit. René Eriksen Petersen, Aputsiaq Andersenimut, Aputsiap, Bastian Rosingimut, Bastiap illuatungaanut, Niklas Kleist, René Eriksen Petersen, Bastiamut, Bastiallu iserteriagaami, Malik Mikaelsenip kusanavissumik-annaappaa, målip eqqaani pilernguttoqaleraluarpoq, kisiannili arsaq anisinneqarpoq T-41-minngaanniit, periarfissarujussuaq. Pissanganavipput assorsuaq unammisut, aajuna Lars Ole Kleist iserteqqinneqartoq tunniuteriagaa iluatsinngilaq, Nukannguaq Lukassen sakkortuumik isertitseriarpoq Lars Olemiilli asserneqarluni. Lars Ole imaluunniit Hans Ole Kleist. Suiullelik. Aputsiaq Andersen. Nukannguaq Lukassen. Hans Olemit asserneqarluni. Sulili T-41-kkut arsaq paarigaluarpaa kisianni arsaariataarneqarlutik siumut isimminneqartoq. Salik Sørensen isertitsingajaavikkaluarpoq. Minutsit marluk sekundit 44 amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut imaluunniit 40, sekundit 40. Minutsit marluk. Suli målit nikingassutaasut pingasuujuarsinnarput. Tassa uku unammisut tassaapput T-41 Aasianninngaanneersoq. Kiisalu IT-79 Nuumminngaanneersut. Bastian Rosing. Kusanavissumik arsaq isinnguat, alaa, soorlulimi titarneq. Aamma suli tassalu René Eriksen Petersen kusanavissumik tunineqaraluarpoq kisiannili Malik Mikaelsenip tassa illersuilluarneratigut målit nikingassutaasut taakkuujuarsinnarput. Ulutannguaq Titussen silatusaarnermigut arsaq saneqqutipiluuginnerpaa. Tunniuteriagaq tassa aajuna naamik silaterujorujussuaniippoq. Kisianni målit sannerutaat eqqoraluarpaa. Kisianni skifte, Malik Mikaelsen, qummut. Kisiannili arsaq anisiinnavillugu arsaaffiup sinaatungaanut, arsaaffiup sinaaninngaanniit Niklas Kleist. Aputsiaq, Niklas. Niklas Kleist, Aputsiaq Andersen. Kusanarissumik tunioraannerit ingerlanneqaleraluarput tassa målmandimut angumeriuminaatsumik kisiannili tassa Nukannguaq Lukassenip arsaq pinerliorneratigut isertinngitsoorneqalaarluni. Periarfissarpassuit takullattaaleraluarpagut taamatut powerplayernermi. Aammalumi soorunami illuatungaani ungasianinngaanniit isertitsingajannerit. Nukannguup uani eqqornerlioramiuk kisianni aamma takusinnaavarsi Malik sukkaqisumik illuatungaanut inissipallareeraluartoq. Aamma tassa takusinnaavara Marco Lynge piareersaqaa Aputsiaq Andersen. Qanoq ilinniarpit Malik Mikaelsenimulli ajornartorsiutaanani. Minutsi ataaseq kisimi sinneruppoq unamminerup uuma naammassinissaanut, tassa oqaatigeqqipallalaareersinnaavara aqagu unamminerit ataatsinut aallartittussaammata. Ataatsinut siulliullutik unammiumaarlutik. Nallunnguaq Ilulissaninngaanneersoq ukulu Qaqortumi kiatillit massakkut unammisut T-41 Aasianninngaanneersoq unammiumaaramiuk. Nalunaaqutaq pingasunut unammiumaarput IT-79 ukua massakkut aappaluarnik kiatillit unammissallugu B-67 Nuumminngaanneersoqatitik, tassa nalunaaqutaq pingasunut unammineq kingulleq aqagu ingerlanneqartussaassaaq. IT-79 aamma powerplay-issalluni Marco Lynge isertippaa. Marco siumut sakkortuumik minutsit periarfissarsiortoq Niels Erik Eriksenip arsaariataarneqarpoq. Malik Pedersenip aamma arsaq iluatsingajavikkaluarpaa suli IT imaluunniit T-41 arsaq paarivaa. Bastian Rosing. Kiatungaanut tunniuteriakki. Kusanavissumik René Eriksen Petersen isertitseriaraluarpoq målit. Napasuat eqqoriarlugu arsaq anisoq. IT-79 ilummut isimmitsereerpoq. Tassa sekundit 15 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kusanavissumik Mark Lynge isertitseriaraluarpoq, sekundi ataaseq amigaataavoq. Unammineq ajunngeqaaq, nuanneqaaq, aamma aliikkusersorfiulluarpoq. Tassami uku unammisut målitigut nikingalaaraluarlutik tamarmik pikkoreqaat. Unammineq naammassivoq IT-79 sisamaraarluni ajugaavoq T-41 ataaseraartoq, T-41 isertitaa Niels Erik Eriksenip isertinneqarpoq. Unamminerup immikkoortuani siullermi isertitsisuupput Marco Lynge, Salik Sørensen aammalu Inutsiaq Davidsen. Unamminerup immikkoortuata aappaani Malik Pedersen, tassa IT-79-iminngaanneersut isertitsisuullutik. Uani unammersuarnermi kina unammilluarnerpaatut toqqarneqarsimanersoq maannakkut paasilerparput. Taannalu klubbimi sorlerminngaanneernersoq tassa oqaatigineqarumaarpoq. Uku unammisut qujaffigeqatigilaareerpata. Nalileruminaappoq, eqqoriaruminaappoq maannamut. Uani unamminermi kina unammilluarnerpaatut toqqarneqassanersoq. Eqqoriaallaqqissut eqqortaraluarpaat, uanga eqqoriaallaqqippallaarneq ajorama. Uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqarneqarsimavoq IT-79-iminngaanniit nummer 1, Malik Mikaelsen. Malik Mikaelsen, IT-79 sungiusaasua, anførerialu, målimiittualu. Unammilluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taannalu soorunami aamma tammajuitsussaminik tunineqarluni. Igaasalu aamma persuarsiutigivaa tamanna. Ullumikkut unamminerit tamaanga killeqarput, aqagu KNR-ikkut aallakaatitsisoqaqqissaaq, tassa nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit unamminerit aallarteqqippata uagut maanngaanniit aallakaatitsilluta ingerlaqqikkumaarpugut, ullumikkullu qujanaq.